Jangan sampai hadirin rahmati Allah, apa engka tu naseng Nabitta, missengnga tau bangkerro e, makke saba isai tau bangkerro, tau pura mega waramparanna, naluru de gaga, naluru cappu. Keda Nabitta sitongenna, iyasengnge tau bangkerro, iyanaritu alena manrasa-rasai makkaresoi ri lino, tapi lettu di akhirat tania alena duppai. Aga saba'na? De nisappiarai buana amala madecenna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada kesempatan yang penuh berkah ini, tanpa terasa kita telah berada di Jumat pertama di bulan Syawal. Tentunya di Allah Subhanahu wa Ta'ala, maladde risedding messing nyawana, masara ri atitta ri gau engkata salai uleng Ramadan. Nasaba pura itu siraga-raga ri engkata pigau'i siareganna deceng maddupa-rupa, natappero uleng Ramadan laowi tu tamappadanisi. Magi nato masara, nasaba de natu gaga jaminan makkeda irebbi mopa uleng Ramadan datang. Wedding jaji irapi, belum tentu madising. Madising belum tentu magala. Magala belum tentu berkesempatan. Wedding jaji engka kesempatan, tapi de sinareng Puang Allah Ta'ala patiroang. Oleh karena itu, rahmati Allah, tappajaki mello doang, aga yello ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita diberikan ketetapan iman. Salawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasseria pammase nennia asalamakeng. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Iyaro sitongenna atuo-tuongengnge ri lino, sininna idi engkae kue sitongenna je tu mappiara taneng-taneng maneng. Engka maneng taneng-taneng ipiara. To mallonruma, to maggalung. Iyatu narekko to mappiara taneng-taneng, taniatu buana tappa matterru ipiara. Aganna pale, mappammula ura, batang, daun, dan pada akhirnya mabbue. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah parellui inennu-nennu sibawa madeceng. Makkeda kegejero yaseng ura. Iyaro yasengnge ura, sitongenna iyana ritella akidah. Aga yaseng akidah? Iyanaritu appassewwatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yasengnge akidah pembersihan dari segala sesuatu yang kita anggap memiliki kekuasaan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga terana itella akidah nomor seddi, isabbiwi la ilaha illallah, de puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, isabbi makkeda degaga majeppu Muhammad, Nabitta Muhammad, suronai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang harus kita pelihara. Bukan cuma sampai di situ. Bahkan sininna iangga'e yang dapat memberikan kita penyakit, yang dapat menambah keberkahan dunia, yang dapat menambah kemurahan rezeki selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu maneng ripaccingero. Iyanaro yasengnge ure'na taneng-tanengnge. Apa iyanokko masala-salai ure'na, malasai ure'na Amo pekko bateta commoki, boloi ko ure'na malasa, de' tu nulle makanja. Akkitaki, Pak, ko Pak Galu tentu napahang. Itu ko engka ase nakella cella pance itu, sitongenna je tu tania daunna malasa. Itu ko macellai daunna sitongenna gejala mi itu, sitongenna itu penyebabnya karena akarnya itu. Malasa ure'na, tacoba moi, Pak. Engka ase macella pance. Tuddu iyaro madisingnge sibawa tuddu iyaro nakennae cella pance. Matanrattu masala-sala ure'na nakennae cella pance. Jadi meskipun ko isomporo, isomporo, ipupu, ipupu, iparansa, de' tu namelo pinra. Aga saba'na? Ure'e masolang. Makkutoniro atuotta, jadi perlu dijaga yang namanya akidah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa perlu dijaga yang namanya akidah? Apa seddi kisah. Dulu, wettunna terjadi riaseng Perang Salib, ini perang, salah satu perang terlama. Kurang lebih 196 taung berkecamuk ini Perang Salib. Bahkan sampai beberapa periode kepemimpinan pada waktu itu, namun pada akhirnya ini dituntaskan dan dimenangkan oleh salah seorang panglima perang yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Dialah yang berhasil membuka kembali pintu Al-Aqsa atau Yerusalem pada waktu itu. Ternyata suatu saat pura matei kala biasa ro tantanganna sellengnge. Tentu kalau dikala itu engka yaseng tawanang perang. Kebetulan pada waktu itu ada beberapa jenderalnya. Ijappai yokko tentarana Kristengngero. Tentarana ro non muslim pada waktu itu. Gangkanna iyaro perdana menterinna ro Kristengngero, kebetulan ada tiga opsir yang ditahan. Lai mappangolo ko rajana. Makkeda raja, kira-kira magana, agana wedding igorengngi tellue tauwe, tellue opsir ini. Tentara muslim ini, apakah langsung dibunuh saja, dieksekusi atau bagaimana? Makkeda lapong raja, narekko urusan membunuh, urusan pancung memancung, anu ciampa mo itu. Dena le menne narekko to melo mpunoi. Tapi coba-coba gare kita bereksperimen, coba-cobai. Palece-palece gare, janjikan dengan segala kemewahan, janjikan dia harta, tahta dan wanita, siapa tahu meloi berkhianat dan bisa kerjasama dengan kita. Pale ko maka itu, tarik coba-coba. Pada waktu itu digelarlah persidangan secara terbuka di lapangan. Dipanggil semua penduduk pada waktu itu lo menonton. Dipanggil tadi di tiga tahanan muslim, opsir. Dipanggil opsir pertama. Ipaleceni ko Perdana Menteri e. Maga kita sedding. Ye ko meloko naseng salai tu agamamu tu, salai tu asellengengnge, maka manessa anyameng-nyameng mulolongang, saya jamin tuoko. Bahkan saya kasih harta yang banyak, wanita yang banyak, pangkat yang tinggi, pokokna mancaji tau loppo ko matu, narekko musalai tu keyakinanmu. Aga napau ero opsir pertama, he. Musagammani ha, makkeda loka akko berperang, sitongenna akko mato tu salai. Beneku dua tellu ri bolae. Waramparang banyak, bahkan jabatan pun tinggi. Iya ko gara-gara akko mitu maju lai, de na wolo pangka mato, akko mato tu salai wolo kome. Sitongenna loka akko menghadapi yang mana, yang namanya amate-mateang, itu betul-betul karena Allah. Nasaba upahang aleku makkeda depa nasukkui balaku, tennapodo. Nasaba loka mammusu namaseka Puang Allah Ta'ala, nasusi sininna tassalaku Puang Allah Ta'ala. Jadi magani, saya tidak tertarik. Utanepo ciceng. Dega mumelo salai tu agamamu tu, keyakinanmu. Jadi de, pokokna je unu bawanna, alani paddamu. Kada oke. Dipanggil Algojo, ditebbang. Langsung dipancung kepalanya, Massarangngi ulue sibawa takkale, menggelinding kepalanya, terpisah jauh dari badan, sibelangngi watakkalena sibawa ulunna. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyaro nangnge sempa mopa mangaji, padahal massarangngi ulue sibawa takkale. Aga nabaca? Sappa'na surah Al-Fajar. Aga ero sappa'na surah Al-Fajar? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, lao manenni maica dio-dio uttama ri laleng surugaku. Anyameng-nyamengi sininna pappenyameng engka ilalenna jadi ayat-ayat surga. Makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yenangnge cappa'na surah Al-Fajar itu, makanja totu yala barakka-barakka. Ya, itu biasa narekko engka siji selletta pabberejama pammasigi, naluru wettunna kasi melo mate. We, samanna ipusai menurut pakkita mata, samanna marejji-rejji nita ero lalennaro, maka to mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Yellejo barakka'na, tanda podo barakka'na abbacae. Ila appalanna ri Puang Allah, ibarat teppai barakka'na. Lau orang yang bersangkutan yang menghadapi yang namanya sakaratul maut, tennapodo malomo ajokkangenna. Dena ditappai baca bawang. Apa itu sitongenna hadirin rahmati Allah, Quran itu berguna sesuai apa yang kita niatkan. Magi na biasa napusa teko makkoro padahal wettunna ro magala, wettunna madising, we jama-jama deceng maneng pi, tapi ketika dia menghadapi yang namanya sakaratul maut, we samanna masessa menurut pakkita mata. Nah, dua hikmahna. Nomoro seddi, sitongenna tu massebbu-sebbu setang ko tu. Seddena. Magai kamane punggawana setangnge lo keppungi. Makkeda tau deceng je jadi lai keppungi, ipapusai, nala kesempatangi setangnge untuk simata barakkomai nalesse atekana, gangkana naccappuri ja. Jadi liwa rajinna kasi nola. Aga podangngi setangnge makkeda, "Pung Aji, aga tu biasa makkeda madeceng muasengngi abbere jamakangnge, madeceng muasengngi puasa Senin Kamisse, madeceng muasengngi massidakkae. Ipitanni ke pamaladdeh he, paccalami tu, paccalami, gangkanna kasi masessa perasaanna." Ah, makanya perlu dipattuju. Ah, yang kedua, wedding jaji kasi ampe masessa-sessa cedde makkero, ipaccappu-cappu mettoni sussana ko Puang Allah Ta'ala. Engka kapa dosa ro pura napugau, iyapa naipaccingi narekko irejji-rejjingi jolo ko he, terakhir he. Gangkanna ipaccappu sussana, matu narekko leccuni nyawana, mappamula kiburu perjalanan menuju surganya Allah. De'na gaga kendala, nyameng meni matterru-terru, magai ipaccappu memanni sussana ko lino. Jadi, de' tu nawedding tu toko-toko makkada anu bawang ya, manengka makkoro tu namate, manengka liwa anu nama, de' nawedding. Iyaro nange, bisa jadi ini dua penyebabnya. Iya tosi narekko engka paddukka kampong, istilahna tuli jama-jamang masalah mi najama, pelanggaran mi natuli najama. Naluru mettu na melo mate, mata je lomo amateanna je. Pakaca biru-biru wettu na melo mate, aja na tamabela pikiratta. Sitongenna tu melo ni paccappu, paccappu memang ni nyamenna. Jadi ko tau madeceng tu paccappu memang ni sussana, iya ko tau masalah paccappu memang ni nyamenna. Jadi paccappu memang ni nyamenna sebelum mate. Iya matu narekko tamani kiburue dan perjalanan seterusnya, lettu naraka paccalana Puang Allah Ta'ala. De' nanengka nasalewangeng, de' nanengka namanyameng pappeneddinna. Nah, itu. Jadi, yellei barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, baca-bacangnge, ri biki-bikikangnge. Nah, hadirin rahmati Allah. Jadi, capa'na surah Al-Fajar. Kita kembali. Jadi, ero nangero meninggal ini tadi, opsir pertama dipanggil opsir kedua. Aga napau nangero Perdana Menteri, maga tu musedding iko. Elo tokko ga pada anggotamu tu, aja na mabbicara. Pancuna masija, pancuna masija. Saya sudah tidak sabar menyusul teman saya itu menuju surganya Allah. Makkeda ero Perdana Menteri, "Weh, waseng janga-janga nangero pertama ero." Iyaro nange pertama ero sempat mopa berkata-kata banyak. Weh, iye siddi, weh. Itanainna mua tappa melo toni passerang ulunna. Pokokna passerang si alukku. Apa yang terjadi? Diambillah pedang. Iletta ulunna. Terlempar kepalanya bergelinding. Masserangngi sibawa takkalena jauh dari badannya. Ternyata nappitassi kuasanna Puang Allah Ta'ala pun masih bisa mengaji. Weh, mengaji sih. Saya lupa ayat apa itu nama baca. Tapi ini ayat yang dibaca juga ini sejenis monange ayat pertama nange. Juga menceritakan tentang balasan bagi orang-orang yang istiqamah dan orang-orang penghuni surga. Ayat-ayat surga to nabaca. Nah, sisenna nange, yolli ni nange nomor tellu e. Depa nakkutana Perdana Menteri, napenre meni man. He. Beda ka tia, beda ka, masa gamma ka nange pada-pada ro nomor siddi siba nomor dua, eletto tia, iya, wedding mo ka yatoro. Jadi aga tawarammu? Makkeda cocok ni ko mate tu, saya kasih kamu nanti jabatan, harta, tahta, pangkat. Upancaji bupati ko matu. Makkeda jolo pale, nepodang rajae, kenro penempatammu. Weh, loni ko rajae mangolo. Apa yang terjadi, rahmati Allah? Makkeda raja, dua nange opsir bersikeras mana, de namelo sala agamana. Teguh kepada pendiriannya. Tapi alhamdulillah naseng, de pale nakkeda alhamdulillah, pakkaristeng kiro. Puji Tuhan. Engka siddi melo mo yatoro. Jadi makkutana nange, kenro gare melo tatempatkan mancaji gubernur, mancaji bupati. Bupati, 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 bupati. Justru nange nomor tellu, iya na kaminang majasi pale. Makkeda maga tosi, na melo mo iyaro yatoro. Makkeda missemmo, inilah yang paling baja. Masa lembu-lembu nyawana. Nahianati keluargana, nahianati nabinna, nahianati ponggawana, nahianati agamanya, dihianati kepercayaannya hanya gara-gara harta. Jadi baja sangadie ko pole engka janci lebbi maraja nadi, amo idi nahianatoi, sedangkan tau-tau keluargana lagi nasalai, apalagi narekko tau laing, justru iya namajasi pa'ne. Seandainya nange wedding ipatua itu nomor siddi sibawa nomor dua, saya lebih memilih itu, sebab mage teguh terhadap pendiriannya. Maka jadi magani raja. Unu toi. Wah, loni Perdana Menteri. Micawa-cawa. Micawa toni nangero opsir ketiga. Magani tu? Kenro ni surat tugasku tu. Surat tugas, surat tugas. Mate ko. Wah, pekko yaseng. Waseng majjanci ki wenni makkeda, mualengnga harta takhta dan wanita. Makkeda de pura deni tu. Magai sitongenna makkeda lapong raja, iko na kaminang maja, masa lembu nyawamu, salai agamamu, salai keluargamu, meninggalkan kerabatmu hanya persoalan harta, sitongenna tau jala dakeko. Jadi magani, makkeda musti mate ko. Taroni pale, de najettu lalenna tuo kae. Wacciori ko tetta matokka mate. De wacciori tetta matokka mu, tapi melo tulunga. Palaba ka jolo tama selleng pemeng. Palaba ka jolo massahada, taroni. Selleng memang no. Wi, nabacani sahada. Engka toni algojoe makkatenni peddanna, melo wettai. Makkedani, "Asyhadu an la ilaha." De namelettu. "Asyhadu an la ilaha." Aga bettuanna asyhadu an la ilaha? Usabbi makkeda degaga puang. Usabbi makkeda degaga puang. We, mangingngi algojoe makkatenni laingnge makkeda asyhadu an la ilaha. Pas makkeda asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha, wettai alonna bergelinding, berpisah dengan badan. Tapi apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah, nappitattoi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Ternyata mengaji matoi. Mengaji. Tapi ero wettunna mangaji, taniana ayat-ayat suruga nabaca, aga mani pale nabaca? Ayat-ayat neraka, paccallang. Jadi kuni parellu ipiara-piara tellae teppa istiqomah. Aga yaseng istiqomah? Asabbarakeng, kontinuitas, appannennungeng. Jadi idi sininna toppe narekko purani ilai ja masigi, aja na takiddu. Bettuanna baca aja na tengkalinga pengaruh-pengaruh. Apa main rahmati Allah. Iya tu yasengnge taneng-taneng, de nakkeda lai comoki, comoki basi to mana yasengnge taneng-taneng, mabaja patu na mawolo. Aga bettuanna ero parelluki manini-nini. Apa kongka ase, turi wolomi comoe, tapi narekko engka ase mapaccing serrina, tapi de nengka naiwolo, de nengka naipattujawe, detto tu namelo makanja duppana, sala cedde makellei. Makkotoni ritellai atuwong lino, kehidupan yang namanya akhirat, musti mabaja sibawa mabolo. Jadi, agaro pabbajana sibawa pabbolona, kontinuitas atemmangingirang. Pangka metto je tu tau. We, nappai mello masigi e malasso. Nakkeda magi de melo mabbere jama. Nakkeda sideppi, nakkeda magai. Makanja naseng settine apa anu mawerre je seng abbere jamaka jadi meka male asso makanja. Sisenna depa nalettu masigi tappa tattumpu indo kajena. Mappammula ragu-ragu. Itu jo sisapa masigi e. Sisenna loni mabbarajama, naperrengngi duangngesso, tellungngesso, natappa nakenna semmeng bolo. Iya, kada i cocok ni. De tongeng, sisapa tongeng na yasengnge masigi, de nalo masigi. Mage ini tidak sabar. Makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yasengnge asabbarakeng itu salah satu sikap matanre nilainna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Apa dua tu aga-aga narahasiakan appalanna Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi puasa. Iyatu puasa itu de tu nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda 27 derajat, 700 kali lipat. De nateppu Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na? As-saumu li wa ana li ajzi bi. Iyaro Puang Allah Ta'ala puasa untuk Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala langsung melo mpale. Wedding jaji menurut idi makanja yaseng puasata, tapi ri sesena Puang Allah Ta'ala dapat nol. Aga saba'na? Nulle kapang kura-kura ikhlas ki jamai. Kemudian kedua, agaro narahasiakan Puang Allah Ta'ala appalanna, appalanna sabbarakengnge. Magai, kadai dalam agamata, nigi-nigi tau naseng sabbara. Ya, sabbara, innallaha ma'as sabirin. Sitongenna sibawaki tu Puang Allah Ta'ala to sabbarae. Naiya tau sabbarae aga pamale'na, iwerengngi appalang, degaga paggangkanna, dirahasiakan. Jadi keyasa degaga paggangkanna. De naisseng ukkuru. Jadi ko tolo mabbere jama, nakkeda Nabitta 27 derajat, sitongenna itu batasan rendah. Sitongenna narekko sabbaraki lo mabbere jama, bosi perrangi, mellakka sito mala teddu, natojokka molo masiye. Insya Allah, tania 27 ba derajat. Magai sitongenna narengngi appala Puang Allah Ta'ala, degaga paggangkanna, aga saba'na? Sabbaraki lo mabbere jama. Kenapa naseng ko puasa, Ustaz? Ai, taroji alamatku sipaggalinu. Makkeda mage, itu naseng puasa makanja bilanganna, inalakku 30, 29, selesaini, merdekani. Iya, apa aja naseng nakko sempajang bere jama, jaji na melo paja, ya kalettuanna. Paja sempajang, sengadi sempajang, sengadi wali minggu pe massempajang, tuli sempajang, sempajang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir sekali agero, narekko to mattaneng-taneng, musti palla-pallai taneng-tanetta. Jadi ero nange, sabbara, istiqomah, mabaja na mawolo, yang ketiga, musti ipalla-pallai. Makkedai to boneta, resappo. Nah, aga palla'na? Magi naipalla? Barakkommengngi aja nalepe'i cicca puji riale, aja nanrei balao siriati. Aga bettuanna ero? Iyaro yasengnge palla'na yasengnge taneng-tanetta, iyanaritu pangkaukengnge. Jangan sampai, hadirin rahmati Allah, apa engka tu naseng Nabitta, misseng tau bangkerro e, makke saba yasengnge tau bangkerro, tau pura mega waramparanna, naluru degaga, naluru cappu. Keda Nabitta sitongenna, yasengnge tau bangkerro, iyanaritu alena manrasa-rasai makkaresoi ri lino, tapi lettu di akhirat tania alena duppai. Aga saba'na? De nisseng piarai buana amala madecenna. Aga buana amala madecetta? Jadi itu nange sempajangnge batang, passidekkae batang, sumbangangnge batang. Tapi aga buana? Degaga buana sangadinna amala sangadinna pangkaukeng madeceng, akhlak. Makanya rahmati Allah, mega tau matu, pusa puri pala mage, nasappa manengi buana pakkasiwianna, ternyata degaga buana. Aga saba'na? De najampangi akhlakna alena makkareso, tapi degaga naduppa. Aga saba'na? Makalada ega passinge'na. Magi na mega passinge'na? De nisseng jampangi pangkaukenna wettunna magala. We, Puang, aja lalo jolo, Puang. Depa napettu perkaraku, Puang. Mage pura biasa napeddiri atikku, Puang, nasolai nyawaku, Puang. Mahwe, saya menuntut keadilan, ya Allah. Kadai Puang Allah Ta'ala, ko makke itu pale ale amala madecenna. Yala si amala madecenna, yala appalanna puasana. Wengka si passinge'na. Makkeda iyatto, Puang. De napaja kattu nagore, nagore, napopori monri Puang. We, nississengi siddi kampong te Puang, kekurangakku gara-gara alena. Kede Puang Allah Ta'ala, alasi appalanna. De napaja passingenna, capu appalanna mala madecengnge. Ternyata engka mopa passingeng. Kede Puang Allah Ta'ala, saba de naga misseng makka majarang, alasisengngi jana tau e neko sokkong purengnge. Ina riaseng tau bangkaro, alena manrasa-rasa makkasiwiang, tapi tania alena duppai ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Apa intinya, sitongenna mede mancaji kesimpulan, iyanaritu istiqomah ki. Jadi, ko purai tama masigie, aja na tassusu, aja na terpengaruh. Ya, bagaimana caranya istiqomah? Mencari teman yang baik. Apa teman itu juga bisa mempengaruhi. Makanya rahmati Allah, sitongenna itu makkue patinro maneng mopi tu, iya betul matu tapaseddi narekko tamaki lalenna kiburue. Magi rahmati Allah. Engka tellu tau, Pak, tama na goe, tiba-tiba maruttu pintu na goe. Petta kapa? Degaga nitang. Terdengar suara. Aga napero suarae? Makkeda, "Hei, tellu ko tu sibawa, kau tidak bisa menemukan jalan keluar. Tapi makkukue akkawaruko. Aja mujeppa, aja mulejja. Pokokna alai." Iyaro nangnge mateppa-teppa e nalai songko'na. Napudu maneng iyaro lejjai. Nappa disongkoi. Iyaro makurang-kurangnge teppa'na nalamoi tellu batu. Iyaro degaga teppa'na kadang kemanessa. Sisenna tattenrengi pintunna goe, terbuka jalan keluar, masih apa kitange? Apa yang terjadi? We, massu manenni mitai aga nakkatenni Allah ulaweng mabbatu. Iyaro nangnge nalai songko'na, rapennai songko'na batu-batu mancaji ulaweng, we, liwa nasessana alena. Makkeda salanna wale sarubakku, lao waggeno, lao gondeng, lao gendong. Iyaro nangnge male tellu olo na bukka mai songkokku lao pennoi. Iyaro nangnge degage olo wala we naseng ciddi. Makkoniro matu keadaanna tekki guru e, iya batu namenga matu, iya pa napasedding. Narekko naruntu'ni pamale'na ri laleng kiburu, hadirin rahmati Allah. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya akhiri, siddi ayat melo palettu libana makkeda, "Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima." Nigi-nigi tau naseng engka sikalice ri lalenna atinna, keragu-raguan, bahkan ketidakpercayaan tentang yang namanya esso pamala, hari akhir, maka sitongeng-tongenna paccallanna Puang Allah Ta'ala temmaka peddina. Sekian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.